بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ونعوذ بك من علم لا ينفع. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Вай дӀадаханчу дарсехь, тӀаккха адиллаташ дара вай Къуръан чуьра, пайхамар, Ӏалайхиссалам, суннатера, тӀаккха ийманна иза ат-тасдикъ ал-къалби хилар, дегӀаца еш хилла йолу Ӏамалш, уьш, тӀаккха ийманна такмил, татмим деш дакъа цара лоцуш ду, ва амма, тӀаккха мин аслил ийман, мин хьакъикъатил ийман Ӏамалш ца хилар, ийман декъа цӀена дагца связанный хӀума хилар, дега Ӏамал и хилар, адиллаташ хьадаккхош дара вай. ТӀаккха и бархӀалгӀаниг доьшун дош долу вай хьадис ду, ما رواه أبو هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайра, Дела реза хила цунна, дийцина дош долу хьадис ду, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Делан элча аьлла хилар, قال رجل, цхьана къонахчо элира, لم يعمل حسنة قط. Цхьа а Ӏамал диканиг йина яц цо. Хьасанат танкир ду вай кхузахь, мел жиманиг а дика Ӏамал цхьа а еза хилла-кх. لأهله, шен ахӀлано аьлла-кх цо, цкъа шен дахарехь жима йина дика Ӏамал йина а воцуш. إذا مات فحرقوه. Иштта весет дина цо шен гергарчу нахе, шен чоьхьарчаьрга, ша велча вагаве аьлла. ثم أذروا نصفه في البر, тӀаккха вагийта шина буьсур бу-кх вай, ах иза аренга цхьана баржбай мохе дӀабахьийта иза, ونصفه في البحر, важа ах хӀорда чу кхосса аьлла, вага а вина, чим хир бу, и чим шина декъе буьйкъур бу, цхьа дакъа хӀорда чу дӀакхуссур бу, важа дакъа аренга дӀакхуссур бу. فوالله, Делах дуй бо бу ша, لئن قدر الله عليه, тӀаккха оцунна, قال رجل، فوالله لئن قدر الله عليه, Дала, тӀаккха Дела цунна тӀехь ницкъ кхачахь, ليعذبنه, Дала цунна Ӏазап дийр ма ду, عذابا, иштта Ӏазап дарх, لا يعذب أحدا من العالمين, шен Ӏаламех цхьанне ца динчу кепара чӀогӀа Ӏазап дийр ма ду аьлла. فلما مات الرجل فعلوا ما أمرهم. И къонах велча, тӀаккха цо шайга омра дина хӀума кхочушдина-кх цара. ХӀун дина цара? Вага а вина, ах хӀорда чу тесна, ах аренга дӀа а тесна. فأمر الله البر فجمع ما فيه. Дала латтане омра ма дира хьуна, оцу лаьттахь долуш долу хӀума хьагулде аьлла. ХӀокхунна ах дакъа дуй. وأمر البحر, хӀордане омра дира, فجمع ما فيه. ХӀорда чохь долуш долу хӀума хьагулдира тӀаккха. ثم قال: لم فعلت هذا؟ ТӀаккха хӀунда дира ахь аьлла хаьттина-кх. قال: من خشيتك يا رب, ай везан Дела, хьох кхеравелла дира-кх ша. وأنت أعلم, хьо сол тӀех дика хууш ма ву. فغفر الله له, Дала цунна гечдина боху, имам Муслим далийна долуш долу хьадис ду хӀара. ТӀаккха и Ӏамал йитар куфрал хиллехьара, керстанал хиллехьара. Ӏамал я ма ца йиний цо? Цхьа а дика Ӏамал йина вац ма боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Но Делах тешаш хилла иза, АллахӀ Дела цхьаъ веш хилла цо. Муваххьидин хилар цо хӀун гойту? Ӏамал хьакъикъатул ийманах ца хилар гойту. Ӏамал хьакъикъатул ийманах хиллехьара, типа, Ӏамал йича бен ма цуьнан ийман основа хир ма яцара тӀаккха. Ӏамал, если основа ийман, главная часть иймана лоруш елхьара Ӏамал, хӀокху хӀара цхьа Ӏамал йина вац тӀаккха, значит, цуьнан ийман дан а дац, даций? ТӀаккха цунна гечдан йиш яц. ТӀаккха خالدا مخلدا في النار хила везаш ву иза. إن الله لا يغفر أن يشرك به, шен ширк динчунна, шен куфрал динчунна АллахӀ Дела гечдеш вац. ХӀара далил ду вай, ваджхӀул истидлал и ю вай кхунна. Цхьа а Ӏамал йина вац иза, цхьа а Ӏамал йина воцучехьа Дала геч ша дина цунна. Делах кхерина, Делах тешаш ма хилла иза, Дела цхьаъ веш хилла иза, Делах тешаш хилла иза. Значит, цо хӀун гойту? Ийман бохуш дерриг а иза дега Ӏамал ю. Кхеттий вай цунах? И сониг ما رواه أبو هريرة дийцина ду, رضي الله عنه, Дела реза хила цунна, قال, цо элира: كان النبي صلى الله عليه وسلم بارزا يوما للناس. Пайхамар вара цхьана дийнахьа нахана юкъахь гучуваьлла вара иза. فأتاه جبريل, деара и волчу. فقال: ما الإيمان؟ Ийман хӀун ду аьлла хаьттира цо цуьнга. قال: الإيمان, ийман, أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه وبلقائه ورسله وتؤمن بالبعث. Вайн дуьйцуш хила долуш долу, вайн доьшуш хила долуш арканаш ду. АллахӀ Делах тешар, малайкех тешар, цуьнан жайнех тешар, ТӀаккха кхана къематдийнахьа, тӀаккха Дала гӀатта а адам гӀатта а дина, иштта барт хоттуша, иштта Далла дуьхьал хӀоттавеш хилар, тӀаккха Далла дуьхьал хӀоттавеш бохуш деррига, кхунна захир маьӀна дац, ваха луш деррига, иштта ши хӀума дуьхьал-дуьхьал хӀуттуш санна боху маьӀнага дац, иза ликъаъ бохуш деррига, Делгара. ТӀаккха Делан Ӏедало цуьнгара барт хаттар, Дала ша цуьнгара барт хаттар. ТӀаккха гой шуна кхузахь цхьанна ийман хӀун ду аьлчара, Бухарис далийна долуш долу хьадис ду, ийман маьӀна ди аьлча, кхузахьа дика Ӏамал ю-кх шаьриг юй, дика Ӏамал ю-кх кхузахь, тешар ду-кх кхузахь. Ламаз ца хьадина, марха ца хьадина, закат ца хьадина, кхин ца хьадина. ИтталгӀаниг ما رواه عثمان رضي الله عنه, хӀара а ду имам Муслим далийна долуш долу хьадис. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано элира боху: من مات وهو يعلم أنه لا إله إلا الله دخل الجنة. أحاديث وأدلة صريحة واضحة ومريحة. Къегина билггал хила ца Ӏаш, вайн син паргӀат волуш хӀокху маьӀнангахьа. АллахӀ Дела цхьаъ вуй хууш, шен Ӏибадат дан хьакъ волу Дела и бен ма вац аьлла, и ха хууш кхеллина ялсамани чу гӀур ву боху. ЖоьжахӀатта чу гӀур, цкъа жоьжахӀатта чу гӀур вац боху маьӀна дац цуьнан. Даиман жоьжахӀатта чохь хир вац иза. Ялсамане гӀур ву боху маьӀна ду цуьнан. Водахь даиман жоьжахӀатта чохь хир вац иза. لا يكون مخلدا في النار боху ду. Цкъа жоьжахӀатта чу ца воьдуш, ялсамани чу ван ма тарлой. تحت مشيئة الله ву иза. Делан лаам кӀелахь ву иза. Дала шен лаам къинхетамна гечдина, цуьнан къинош дошшехь, Ӏасал йошшехь, куфралли чохь велла ца хилчхьана. Ма воьдда ялсамане вахийта а тарлой. Делехь ду иза. Ши ихтимал ю кхузахь. ЖоьжахӀатта чу вахана Ӏазап текха а текхина, тӀаккха ялсамани чу вахар, цкъа жоьжахӀатта чу а ца воьдуша, ма воьддара Дала и ялсамани чу вахийтар, ши ихтимал ю цигахь. И ши тарлуш ду цигахь. حدثنا, 11-гӀаниг, Анас ибн Малик дийцина, أن النبي صلى الله عليه وسلم ومعاذ رديفه على الرحل، على الدابة. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха а волуш, хӀара шайшинна эмкал хуьлийла иза, говр хуьлийла иза, гӀалибан эмкал хила а тарло, цунна тӀехьа хилла-кх иза, МуӀаз, رضي الله عنه وأرضاه. قال: يا معاذ بن جبل, аьлла цо, хӀай Джабал кӀант МуӀаз, аьлла. قال: لبيك يا رسول الله وسعديك. Хьуна муьтӀахь ву-кх со, хьоьга ладугӀуш ву-кх со, хьуна жоп луш ву-кх со, жоп даларха. وسعديك аьлчи, яъни أطلب السعادة. Декъала хилар лохуш ву со, саӀадат лохуш ву со. ТӀаккха قال: يا معاذ, аьлла, шолгӀа. لبيك يا رسول الله وسعديك, аьлла. Кхузза, аьлла-кх и пайхамаро. МуӀаз ибн Джабал олуш ву-кх لبيك وسعديك олуш, я МуӀаз олуш ву-кх لبيك وسعديك олуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун деш ву? Ша тӀеаьнна дерг чӀогӀа важный хӀума долун дела, тидаме хӀума долун дела, самайойтуш ву-кх цуьнга, самайойтуш. قال, элира боху: ما من أحد, цхьа а ма вац хьуна, يشهد, ша тешалла деш, أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله аьлла, صدقا من قلبه. Баккъалла цӀеначу даггара. Вот. Меттахь вай موطن الاستشهاد кху чуьра хьахир ю вай. صدقا من قلبه. Ахь мел дегӀаца Ӏамал ярх пайда бац хьуна, хьан и шахӀадат дуй, хьайн даг чуьра хьан дацахь. ШахӀадат даг чохь доцуша, дегӀан меженца Ӏамал еш берш муьлш бу? Ахьлу нифакъ дац? Юкъара боху хӀокху хьадисо. Мунафикъ нах буй, юкъара боху. Кхузахь лууш дерг хӀун ду? صدقا من قلبه. Дагца тешна а волуш. И АллахӀ Дела цхьаъ хилар, элча бакъ хилар, Ӏалайхиссалату вассалам. إلا حرمه الله على النار. Дала цунна жоьжахате шена хьарам йина бен. Кхузахь хӀун аьлла Ӏеламнаха? إلا حرم الله على النار, яъни, أي الخلود فيها. Даиманна жоьжахати чохь висар Дала хьарам дийр ду цунна боху. Кхузахь хила тарло Дала, ма воьдда ялсамане вахийта тарло иза. Асан цунна, Ӏасалла тӀехь тола а тоьлла, дика Ӏамал кӀеззиг хилла, жоьжахати чу вадахь, Даима жоьжахати чохь Ӏийр вац иза. Амин. ХӀинца и Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дахарехь цкъа ла илаха иллаллахӀ аьлларг, и ялсаманен чу вогӀуьйтуш, тӀаккха уммат мелла чӀагӀдина-кх цо, тӀегулдо оцу балхо. ХӀинца и мелла дуй хьуна, и сих, и адам и жоьжахати чу догӀуьйтуш болчу наха дуй хьуна, оцу Ӏакъидато. Иблис Ӏакъидат ду аьлла, кхин Мутавалли ШаӀравис олу, и Дала къинхетам бойла цунах. Иблиси хӀун Ӏалашо ю? Адам жоьжахати чу дахийтар. Такфир охӀлун хӀун Ӏалашо ю? Такфир дечара хӀун боху? Иза кафир ма вой, кафир верза меттиг ю, жоьжахати ю. Иштта и церан Ӏибадат ду и, церан дин ду и, церан даар ду и, церан дахар ду и, именно такфир ца деш ца мегаш цомгуш нах бу уьш. И доцу керстага царна юкъе а бахана, цаьрга цхьа къамел дина, я уьш иймане балийна, цхьа Ӏалашо ца волу, чисто шаьш бусулба бу бохуш, паргӀат болу нахана юха шу бусулба дац алий дуй хьуна. Цундела аьлла, и пайхамар манхӀаж, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан варисой, цуьнан некъа тӀе хьабаьхкина болуш болчу Делан гергарчу нехан, баккхийчу Ӏеламнехан некъ хӀун бу? Адам декъалдар ду-кх. Масала, 100, хьан 99 и дакъазаваккха бахьана ду, цунна тӀе куфралла дожо. Цхьа бахьана и кӀелхьарваккха ду, масала, и 99 дӀа а таттий, и цхьа бахьана хьа а лаций, и миллат чохь, дин чохь вита агӀо е аьлла-кх, цу тӀехьой, цуьнан бехказонаш ялей. Хетий хьо? قال: يا رسول الله, тӀаккха, я РасулаллахӀ, аьлла-кх МуӀаз, أفلا أخبر به الناس؟ Нахе дӀадийцича хӀинца ахь бохуш дерг? فيستبشروا, тӀаккха царна кхаъ хир болуш. قال: إذن يتكلوا, ма дийца аьлла, тӀаккха уьш паргӀат бевлла. Малончаш хилла, Ӏибадат кӀезиг деш, паргӀат бевр бу уьш боху. وأخبر بها معاذ, МуӀазо дийцира боху и хьадис, и къамел дуй, عند موته, ша герга ваханчу хенахь, ша валле дийцина цо иза. تأثما, тӀаккха шена къа хиларна а кхийрина, Делан Элчан хьадис дӀа а ца дийцина, Ӏилма хьулдинчарах ша хиларна а кхийрина, дӀадийцина боху и МуӀазо. Яра متفق عليه ду, имам Бухарис, Муслим даим деш долу хьадис ду хӀара. ХӀокхехь хӀун гойту кхо? ما من أحد يشهد, и тешалла деш верг вуй, АллахӀ Дела цхьаъ хиларца, пайхамар бакъ хиларца, шен даг чуьра хьа а дош инзул тешалла. То есть даг чуьра хьа хила дезаш ду. То есть ийман даг чуьра хьа хила дезаш ду. Ийман дагаца связанный ду. Но хьадисашкахь ма ду, цхьа а цо дика Ӏамал ца йинехь, خالدا مخلدا في النار хир вац иза, дагаца и АллахӀ Дела цхьаъ хилар тешна а велахь, пайхамар бакъвеш велахь, Ӏалайхиссалату вассалам, куфралли чохь велла а вацахь, ийман чохь кхелхина-кх иза. ТӀаьххьара гой кхо, мел, хӀара жайна язйинчара мел говза хӀума дина. Хьадисаш далийна, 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 тӀаьхьара хӀун боху цо? ТӀаккха: ما من أحد يشهد أن لا إله إلا الله وأن من مات бохуш дерг дуй, хӀара тӀаьххьара ши завершенехь цо далийна дош ду, من مات وهو يعلم аьлла. Оцу тӀехь чекхвала веза бохург ду цуьнан. ХӀинца толкха верг вуй, иза кху юкъа аьлла, толкха верг вац, хӀинца хӀун дичи ала йиш яц цуьнан, мотт ца хууш верг вац иза, мотт ца хууш верг вуй. Шахадат ца даладо-кх цо, масала, мотт, къамел деш вац-кх иза, масала. Вот, и главный дерг ду цигахь, хаар ду боху, довзар ду боху АллахӀ Дела цхьаъ хилар. فهذه الأحاديث التي ذكرناها, вай хьахийна долуш долу хьадисаш, تدل, тӀенисвеш ду, جميعا, تدل جميعها, дерриге, على أن الأعمال хилар, الصالحة, дика Ӏамалш хиларна, والطاعات, Далла муьтӀахь хуьлуш йолу, еш йолу массо а Ӏамалш хиларна, тӀаккха خارجة عن أصل الإيمان. Ийман аслу дуй, цуьнан бух буй, цуьнан коьрта дакъа дуй, цуьнан и одно, Ӏамал это другое бохург ду-кх иза. Цуьнан декъах дац иза. Масала, вай ламаз эцар, ламаз эцар, вуду, ламаз сахьихь хиларна шарт ду-кх вай, дуй? Ваджиб ду-кх иза, дуй? هل هو من حقيقة الصلاة؟ لا. Ламаз декъах дакъа дуй? Дац. Дан ма дац. ХӀинца кхин тӀе вообще чӀогӀа къегина хьадогӀур ду вайн. وأنها ليست جزءا منه, и Ӏамалш ийманах коьрта дакъа дац, и ийман арканашех дац Ӏамал яр. Основной составляющей часть и яц и боху. ولا ركنا فيه، فمن وجد منه أصل التصديق, и бакъдаран бух, аслу шегахь хилларг вуй, ولم توجد منه, аӀмалаш цуьнгахь кара а ца йина, Ӏамалаш цуьнгахь хила а ца хилла, масала, فليس بكافر, иза кафир вац хьуна. بشهادة هذه الأحاديث, хӀокху хьадисийн тешаллица, вай дийцина долу, كلها, дерриге, وبشاهد ما سبق من الآيات الكريمة, вай дийцина долуш долу Къуръан аяташ тешалла ду вай, доказательство ду вай, хьадисаш тешалла ду вай, доказательство ду вай, шен дагаца и АллахӀ Делах, пайхамарах и тешаш хилчхьана, цхьа а цо дика Ӏамал ца йинехь, и кафир вац боху. Иза مستحق لعقاب الله وعذابه. Делан Ӏазапан хьакъ ву иза, даккхий къинош чохь ву иза, тоба дан дезаш ву иза, ша йисина йолуш йолу Ӏамал екха а еза цо фарз Ӏамал елахь. Иза а боху шариӀато цуьнга, вай просто так вуьтуш ма вац и. Вай цуьнга Ӏамал ца яйта гӀерташ ма дац. Вай хӀун дан гӀерташ ду? Дала пайхамар хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам? Дера боху, иза خالدا مخلدا في النار хир вац боху и. Жоьжахати ваха тарло, и ялсамани чу ваха тарло, Ӏазап доцуш. أغلب эр ду-кх цо. والذي يغلب على الظن, и саннарг, жоьжахати чу вахана, шен Ӏазап такха а таьккхина, тӀаккха ялсамани чу ваха герга ду. А вай цхьанне чӀагӀо йиш я деана, обязательно и тайпа тага хӀара хьенех, хӀара хьалаьтташ. Цуьнан хьокъехь вайна вахью ма дац деана. Вахью хьенан хьокъехь деана? Ялсаманин хьаьнца, хьенан хьокъехь баьккхина? المبشرون بالجنة берш. Цхьана хьадисехь 10 ву уьш, кхин ма буй уьш боцурш, ялсамани чу кхаъ баьккхина. ТӀаккха церан хьокъехь вай чӀагӀо йиш ю, уьш ялсамани чу гӀур бу аьлла дац. Насс шарӀ еана цигахь. А кхидӀа берш хӀинца? КхидӀа болуш болу нах хӀинца, масала, къаркъа муьйлуш, ламаз ца деш лелаш стаг ву. И дакъазаваьлла ала йиш юй вай? Вайна хӀун хаьа цуьнан хатимат муха хуьлу? Цуьнан сабикъат муха хилла ца хаьа вайна, Лавхьул-Махьфуз чохь Дала цунна хӀун яздина, вахьйдина, кечдина ца хаьа вайна? Цуьнан эхарехь хӀун ду ца хаьа вайна? Цундела ма аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай хьадис дац цхьа долу барамехь, ялсамани чу ваха герга висинчу хенахь, Делан йозангахь лелларг хьалха а долий, жоьжахати воьду аьлла меттиг ю, жоьжахати ваха цхьа долу бен барам боцчу хенахь, жоьжахати воьду аьллачу хенахь, Делан йозангахь лелларг хьалха а долий, и ялсамани чу гӀур ву аьлла деана хьадис ду, Бухари хьадис, Муслим хьадисехь добавка муха ю аьлча, и нахана дика стаг ву моьттуш, нахана гергахь дика стаг ву моьттуш, нахана гергахь дика стаг волуш, юха цуьнгара шен нифакъал догӀун дӀагуча а долий, жоьжахати чу воьду иза боху. Нахана вон стаг ву моьттуш хилла волуш волу стаг, Делан йозангахь лелла хилла долуш долу, цо и диканиг хоржур дуй АллахӀ Далла хаьа, цо шен лаамца хоржун дерг Дала Лавхьул-Махьфуз чохь Ӏилманга вахьйдина лаьтташ ду, тӀаккха Делан кхелаца сецна долуш долу хьалха а долий, и стаг, цуьнгара дика Ӏамал а йолий, иза ялсамани чу воьду боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела кураллица стаге хьажар мегаш дац. ЧӀогӀа мегаш дац. Дала декъал войла тхан шайх, тхуна хьехна волуш волу БутӀа Ӏийса. Массо а Хизир пайхамар волуш санна хьажалахь олура-кх цо. Ша мел верг Хидр волуш санна хьажалахь олий дуй? Ойла еш, и АллахӀ Дела шен луъург дан йиш хилар, хьан дегтешам совбаккхар догӀун дуй адам, и шен лаахь цо ялсамане вохуьйтур ву иза, цо Ӏамал йина яцахь, елахь аьлча. Шен луъург дан йиш йолуш ву-кх. Важа хьадис ма ду вай именно, оцу фикъхул манхӀажи тӀехь дешчарна кхечу жайнашкахь хьадогӀуш ду иза, маттана хьадагайогӀур яц суна, пхиъ фарз ламаз ма деззара лардеш хьавогӀучунна Дала ялсамани чу вайта шайна тӀелаьцна ца аьлла догӀуш долу къамел дуй. ТӀаккха и лар ца деш верг вац, Дала шена и декъал ялсамани чу вайта шайна тӀе ца лаьцна, шена лаахь гечдийр ду цунна, Дала шена лаахь Ӏазап дийр ду цунна олу-кх. Хьасан даржехь ду и хьадис. تحت مشيئة الله سبحانه وتعالى хуьлу-кх и, хуьлий? Именно. И ламаз дитинарг кафир хуьлуш валахьара, تحت مشيئة الله хир вацара. То есть Дала шена лаахь гечдийр долуш, Дала шена лаахь Ӏазап дийр долуш. И ду жумхӀурший, Ӏумуманна диъ мазхӀаб чохь, къаьсттина вай ШафиӀи берш, ахьнафаш, малики, Ахьмад ибн Хьанбал мазхӀабах шина къовлах иза мухьаккъикъунаш церан муӀтамад ду аьлла, именно малон царна ламаз дитинарг вуй иза. И кафир хуьлуш хиллехьара, да, إن شاء عذبه وإن شاء غفر له эр ма дацара. Кафиран хьокъехь цхьа некъ бен бац. إن شاء, إن شاء дац цигахь. Цигахь الخلود في النار ду, масала. ХӀетте, чӀогӀа далил ду иза. Ламаз дитар хӀун ду? كبيرة من الكبائر ду. Куфр дац иза. Куфр хир ду, нагахь санна цо инкарло еш, إنكارا وجحودا. Цо дитахь. وما ذكرناه من أن أصل الإيمان التصديق. И ийман аслу, иза التصديق, бакъдар доьлла вай хьахдинарг, هو إجماع أهل السنة والجماعة ду шуна. إجماع أهل السنة والجماعة. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабийн некъан тӀехь болуш хилла болуш болу вай ахӀлу сунна вал джамаӀа, церан Ӏакъидат ду иза. Церан барт хилла хӀума ду иза. وممن ذكر ذلك, и хьахдинчарах ал-имам ат-Табари ву хьуна. Воккха муфассир, салафи замангахьа, من أئمة السلف лоруш ву иза, ма-дарра дийцича, شيخ المفسرين волуш. حيث قال: والصواب من القول في ذلك عندنا, вайн гергахь боху цо, нийса хила долуш долу дош, бакъ долуш долу дош, тӀаккха ийман бохуш долчу дашехьа, أن الإيمان хилар اسم للتصديق. ХӀума бакъдаран цӀе ю и боху. Ийман хьанал олу, бакъдарах олу боху. Бакъдар и дега Ӏамал ю, дегӀан меженийн Ӏамал яц иза. كما قالته العرب, Ӏарбоша иштта аларе терра, Ӏарб маттахь لغة الإيمان هو التصديق. وجاء به كتاب الله تعالى ذكره, Делан китаб деана, и маьӀна дохьуш. لغة иштта ду иза, شريعة иштта ду иза. خبرا عن إخوة يوسف من قيلهم لأبيهم يعقوب, шайн дега Якъубе цара аьлла долуш долу дашах, Юсуп вежарий буй: وما أنت بمؤمن لنا وما أنت بمصدق لنا. Хьо тхо бакъдийр долуш ма ца, ولو كنا صادقين, тхо бакъ хилчи. بمعنى ما أنت بمصدق لنا على قيلنا. Оха аьлла долу дош хьо бакъдийр долуш ма вац хьуна боху. غير أن المعنى, и ша маьӀна хилар доцург, الذي يستحق به, шеца хьакъ хуьлуш اسم مؤمن بالإطلاق، بالإطلاق، بالكمال, ийман, тӀаккха мутлакъан камал долуш долу маьӀнинга дуй, камил ийман долуш вар, ийман кхочуш долуш ву аьлла, يريد الإيمان الكامل бохург ду, кхузахь лууш дерг. هو الجامع, и гулдинарг ву хьуна, لمعاني الإيمان, ийманийн маьӀнаш. وذلك, и ду, وذلك أداء جميع فرائض الله تعالى ذكره من معرفة وإقرار وعمل. АллахӀ Делан фарзаш дерриге шен дегӀаца цо гулдар ду. ХӀун дара аьлча, Делан фарз من معرفة, АллахӀ Дела вовзар дар, маӀрифат дар аьлла кхой, аввал ваджиб дерг мукаллафан тӀехь, Делан хьокъехь ваджиб дерг, мустахьил дерг, джаиз дерг довзар. وإقرار وعمل, иштта и мукӀарло дар, цуьнца Ӏамал яр. Уьш дерриге вовшахкхетар ийман камил хилар тӀе нисъеш ду хьуна боху. Амма أصل الإيمان тасдикъ ду хьуна и боху. وقال الإمام المفسر ابن قتيبة аьлла, имам волуш волу, муфассир волуш волу. الإيمان боху цо, هو التصديق ду боху цо. ХӀинца до вайна аят, хьадис далилаш далийрий цо? ХӀинца тафсир охӀлано хӀун боху, имам шу боху, хьадалош ву хӀара. قال الله تعالى: وما أنت بمؤمن لنا أي بمصدق لنا. Важа иза и аят ду. Хьо тхоьга ийман дуьллур долуш ма вац аьлча, Къуръан чохь Ӏарб маттахь лелаш долуш долу маьӀна ма ду, بمصدق لنا, хьо тхо бакъдийр долуш ма вац аьлла. Къуръано лелийна лугӀат ду иза. Къуръано лелийна лугӀат ду иза. Ийман тасдикъ маьӀнехь хилар. ولو كنا صادقين. وقال, ГӀафир чуьра ду хӀара: ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا. ذلكم, керстанаха эр ду боху. И шуьгахь дош хила дош долу и Ӏазап, и Ӏазап шуьгахь хилар бахьана, оцу Ӏазапе цкъа а шу дӀадевр доцуш, خالدين مخلدين а долуш, чу чуьра цкъа а арабевр боцуш, хӀун бахьана, بأنه, и ша цхьа боху хилар ду хьуна, إذا دعي الله وحده, и АллахӀ Делега ийман дилла, цуьнга цхьаьнга ийман дилла, цунна бен Ӏибадат ма де, аьлла кхайкхам бечи, كفرتم, аша куфралла дира. وإن يشرك به, тӀаккха оцу АллахӀ Делан ширкалла дича, и воцу кхин а ву, кхин а ву деланаш аьлчи, تؤمنوا, и бакъдира аша, أي تصدقوا маьӀнехь. تصدقوا маьӀнехь ду иза. ТӀаккха تؤمنوا бохуш дерг хӀокху аятехь АллахӀ Дала тасдикъ маьӀнехь леладеш ду ийман бохуш долу дош. والعبد, боху цо, مؤمن بالله أي مصدق ما وعده. Делан лай АллахӀ Делаца ийман диллина ву бохучу маьӀна مصدق ما وعده. Дала ваӀда дина долуш долу хӀума дуй, и бакъдеш ву иза боху, значит, Деле ийман диллар, и АллахӀ Дела цхьаъ хилар, цо хир ду аьлла, ваӀда дина долуш долу хӀума, и бакъдар, и дагца Ӏамал ю-кх. Дагца еш йолу Ӏамал ю-кх ийман. أصل الإيمان, أصل الإيمان бохург ду иза. أو قابل ما وعده, тӀаккха, أي مصدق ما وعده أو قابل إيمانه, и цуьнан ийман къобалдеш ву иза боху. ويقال في الكلام: ما أؤمن بشيء مما تقول. Ахь хьан бохуш дерг дуй, и цхьа а къобалдеш вац со, ما أصدق به, ай, и бакъдеш вац со, то есть цуьнга ийман дуьллуш вац со, бакъдеш вац боху маьӀнигахь ду. وقال الإمام الكبير أبو عمرو الداني. الإمام الكبير Абу Ӏамр ад-Дани хӀара мила ву хаьий, шен зама Андалусера хилла, Испани хилла меттиг юй. شيخ المقرئين а волуш. Къираат Ӏилманаш шен замангахь шега дирзина а волуш. Хьадис Ӏилмангахь воккха Ӏелам стаг волуш. Тафсир Ӏилмангахь воккха Ӏелам стаг волуш, но къаьстина къираат, Ӏулумул къираат дуй, Ӏулумул Къуръан дуй, тажвид Ӏилман хӀорд хилла бу кхара. Хаза не сан чӀогӀа. Цо боху: والإيمان بالله تعالى هو التصديق بالقلب. Баккхийчу имамаша сарахьатан хьадуьйцуш ду хӀара къамел. Ийман дагца бакъдар ду. بأنه الله الواحد, и АллахӀ Дела цхьаъ, الفرد القديم, ша цхьаъ ву иза, шеца накъост воцуш, шен хьалхе йоцуш, ша хилар, الخالق العليم, массо а хӀума кхоьллина волуш, тӀаккха массо а хӀума хууш волуш. الذي, и ву иза, ليس كمثله شيء وهو السميع البصير ву иза. والدليل, боху цо, على أن الإيمان هو الإقرار والتصديق, ийман мукӀарло дар, бакъдар боху маьӀнигахь. Цуьнан далил хӀун ду? قوله جل جلاله, АллахӀ сийлахь волуш волу Делан дош ду: وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. Юсуп-пайхамар шайн дега аьлларг дуй, и ду. يريد بمصدق لنا, хьо тхо бакъдийр долуш ма вац, ду царна цунах лууш дерг. وكذلك قوله, иштта АллахӀ кхочу АллахӀ Делан дош ду хьуна, до муфассир Ибн Къутайбас далийна дош долу аят ду кхузахь кху хьадалуш дерг. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا. تؤمنوا бохуш дерг дуй, и ду вай кхузахь موطن الاستشهاد. أي تصدقوا. وكذلك قوله: إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين، أي مصدقين، أي مصدقين. Воккха имамо и боху. وقال الإمام القارئ المفسر مكي بن أبي طالب. ТӀаккха къари ву, оцара юкъахь ву иза вай, къираат чу къахьоьгуш ву иза. ТӀаккха Макки ибн Аби ТӀалиб في أكثر من موضع, масийтта меттехь аьлла боху цо: وأصل الإيمان, ийман аслу, основа имана, цуьнан главный коьрта, цуьнан жуз, цуьнан дакъа, цуьнан коьрта рукн ю иза, التصديق, дагца бакъдар ду хьуна боху. وقال أيضا في موضع آخر, кхечу меттехь аьлла цо: والإيمان التصديق بكل ما جاء من عند الله. Далла гергара хьадеана хила долуш долу хӀума дуй, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза шеко йоцуш Делан Элчанера ду аьлла. Сес хила долуш долу хӀума, иза бакъдар ду, иза ийман бакъдар ду бохург ду. وقال الإمام المحدث الحافظ البيهقي, имам, мухьаддис, хьафиз, хьадис Ӏилмангахь, имам Байхакъи ву, ШафиӀи волуш, мухьаддис волуш. Лакхара даржехь Ӏелам стаг ву-кх иза, Дела реза хила цунна. Цо боху: وأما الأعمال, хӀара чӀогӀа тонкий къамел ду. وأما الأعمال, боху, еш хила йолу Ӏамалш. فإنها إيمان لله, АллахӀ Дела бакъвар ма ду иза, боху. АллахӀ Делаца ийман диллар ду и, боху. ХӀунда аьлча ийман диллинчо бен йийр ма яц Ӏамал. وللرسول, Делан Элчанца ийман диллар ма ду иза. بعد وجود الإيمان به, ийман хиллачул тӀаьхьа. То есть тасдикъ, тешар хьан хиллачул тӀаьхьа Ӏамал юй, и хьуна тӀаккха хьайогӀуш боху. والمراد به, цуьнах лууш дерг хӀун ду боху цо? إقامة الطاعة, Далла муьтӀахь хилар дӀахӀоттар дуй иза. على شرط الاعتراف المتقدم. Хьалха дӀадахана хила долуш долу и признание юй, и ийман дуй, и АллахӀ Дела цхьаъ хилар, элча бакъ хилар, хьо тешначул тӀаьхьа, тӀаккха ахь Ӏамал яр иза, ахь Деле диллинчу ийманах ду хьуна, ахь элчане диллинчу ийманах ду хьуна, и муха ду подробно кхин къагина хьадуьйцур ду. فكان الذي يقابله, тӀаккха إقامة الطاعة. Цунна дуьхьал дерг Ӏамал яр, цунна дуьхьал дерг хӀун ду? Ӏамал ца яр дуй? هو الشقاق والعصيان. Иза хӀун хуьлу? Хьо муьтӀахь ца хилар, Ӏеса хилар хуьлу, дуьхьал валар хуьлу, دون الكفر боху, куфралла дац хьуна иза боху. То есть, ахь Ӏамал йитар дуй, хьан Дала тӀедиллина йолу Ӏамал ахь йитар, иза маӀсият ду хьуна боху Байхакъичо. Куфр дац хьуна иза боху. وبناء على ما قررنا, вай сацам бинчунна тӀедоьгӀчи, хӀун дара аьлчи, вай сацам бинарг, من أن الإيمان هو التصديق, ийман, и тасдикъ ду, дагца хӀума бакъдар ду, حكم أهل السنة إجماعا, ахӀлу суннато иджмаӀан хиллачу хьолехь, массеран барт хиллачу хьолехь хьукм дина, بأن مرتكب الكبيرة, доккха гӀалат динарг вуй, иза مؤمن, муъмин ву иза. ولم يخرجوه من الملة, динах араваьккхина вац цара, хаварижаш санна, муӀтазилаш санна, لا كافر ولا مؤمن, له منزلة بين المنزلتين аьлла муӀтазилаш, ахӀлул бидӀат болчо. Муъмин вац иза, кафир вац иза олу цара. Иза цхьана агӀор и татарруф ю, динах араваьлла ву алар, иза вукху агӀор татарруф ю. Оцу шина татарруфан юккъехь ахӀлу сунна вал жамаӀа мазхӀаб ду. Иза муъмин ву, динах араваьлла а вац, делахь фасикъун Ӏаси ву иза. Муртакибул кабирати, доккха гӀалат деш верг. И ду вай Ӏакъидат. قال الإمام النووي, Дела реза хуьлда цунна, رضي الله عنه وأرضاه. Хьалха кхунна къамел муха ду. واعلم, хьуна хаийла, أن مذهب أهل الحق, ахӀлул хьакъи, бакъонан ахӀлу, ахӀлу сунна вал жамаӀа, ахӀлул хьакъ бу уьш. Церан мазхӀаб ду: أنه لا يكفر أحد من أهل القبلة بذنب. АхӀлул къиблати, бусулба нахаха цхьамма къа латийнера аьлла, كبيرة من الكبائر, цунна вай такфир дийр дац. ولا يكفر عند أهل السنة والجماعة, кафир ца лору и. مؤمن عاص ву иза. ولا يكفر أهل الأهواء والبدع. ХӀокху меттехь хьабашиташ чу туху вай. Ваххабистийн девешин бераш дуй, или церан нанна бина, или дена бина вежарий лара мегар долуш бу-кх уьш. Две стороны одной монеты, цхьана агӀор ваххабисташ бу, вукху агӀор хьабашиташ бу. Такфир ца дича мегаш бац уьш. Некоторые случаи хьабашиташ царна тӀехула лелхаш бу. Вон нах бу чӀогӀа шиъ. АлхьамдулиллахӀ, вай царах лардина волчу Далла бу хастам. ولا يكفر أهل الأهواء والبدع бо. أهل الأهواء والبدع. Ахва жамӀ ду, хӀава бохучу дешан. ХӀава хӀун ду? Хьайн дегӀан безаман хьо тӀаьхьавазар ду. Цара бидӀат охӀлунах ахӀлул ахва хӀунда аьлла? Дера аьлла, цара шаьш теша а тешаш, сацийна ваӀда дина долуш долу церан мненеш ара а ший, اعتمادا على الأهواء долун дела, لا اعتمادا على الكتاب والسنة. Далил нийса дац церан, ваджхӀул истидлал, аргументаци, далил царна еш йолу нийса яц церан, шайн къегина билггал далил доллушехь, таӀассубан, тӀаккха иза Ӏада а дуьтий, и далил хӀума, хӀун ду цара? Шайн дегӀан безам царна лаьа-кх иштта, именно шаьш бохург бакъ дацахь, тоьлла хила лаьа царна, шайн дегӀан безаман тӀаьхьа бовлуш бу уьш, цундела ахӀлул ахва аьлла царах, бидӀат охӀлунах, муӀтазилаш хуьлийла уьш, хаварижаш хуьлийла уьш, тӀаккха ваххабисташ хуьлийла уьш, хӀинца болуш болу, тӀаккха хьабашиташ хуьлийла уьш, хаза несан чӀогӀа такфир деш болу. Такфир чӀеран хи муха оьшу? Адаман кислород муха оьшу? ХӀинца по отношению к такфиру ахьбаш бац, церан вообще мубалагӀат до-кх цара. Ваххабисташа сифаташкахь муӀаттилаш ду олий, эццехь до вайна, тавассул, истигӀаза, цхьа шина мавдуӀехь бен кхин цара баш такфир деш да дац, тавассул, истигӀазатехь а, Делан сифаташ дуьйцу меттехь а. Ва фикъхӀан масаилашкахь, Ӏакъидат масаилашкахь хьабашиташ такфир ца деш, цара такфир ца деш меттиг яц, просто некъахь Дала Иордане гӀаттийна цхьа молодой Ӏелам стаг ву царна дуьхьал. Цо церан шайхаш Ӏабдулла ХӀарри бохуш волу иза, цара хьадалош долу хӀуманаш хьо цецвер ву, хьо Ӏадийна вуьсур ву-кх хьо. Оцу ахьбаша, оцу хьабашиташа деш хила долуш долу фикъхӀан масаилашкахь, именно цара деш долу такфираш дац. ГӀапакхий, массо а хенахь дарбане йо алар куфралла ду боху цара. ХӀунда аьлча цхьайолчу хенашкахь иза дарбане яц, цул Ӏовдалалла, цул телхина, супер такфиристаш бу-кх уьш вообще, дуй? Къехь. И тайпа смешной мел дукха масалаш ду хаьий шуна цара кегош. Куфр ду бохуш, куфр ду бохуш, куфр ду бохуш. Алай-лай. Дала нисбойла уьш, веза волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха бидӀат охӀлу дуй, царна такфир ца до вай. وأن من جحد ما يعلم من دين الإسلام, боху имам Нававичо, رضي الله عنه وأرضاه, وأن من جحد, ша инкарло йинарг, ما يعلم, ша девзаш долчу хӀуманна инкарло йинарг, من دين الإسلام, ислам динах долу, нахана девзаш хӀума ду иза, муха девзаш ду иза? ضرورة, массарна, жимачунна, воккхачунна, ца довза йиш йоцуш массарна девзаш ду иза, и суна ца довза ала йиш яц, хӀара суна ца девзаш ду аьлла юхатоха йиш яц хьан иза. Ламаз фарз дуй массарна хаьий? Вот, дарурат ду-кх иза, как необходимо, чтоб ты это знал. Ӏам, аль-Ӏам валь-хасс, массарна цхьабосса хууш ду хӀума ду иза. Шекойчу массарна юкъахь даьржина долуш ду хӀума ду иза. Цуьнан олу: «ما علم من الدين بالضرورة». 1% из 100, мискъала зарратал шеко йоцуш, 100% бусалба динах ду аьлла сецна долуш долчу хӀуманна инкарло яр иза куфралла ду аьлла. ХӀунда? لأنه يؤدي, имам ГӀазаличо ма-аллара, Файсалут Тафрикъа чохь, Ал-Икътисад фил иӀтикъад чохь, дабиту такфир, такфир, цо динарг куфр ду аьлла, цуьнан правила хӀун ю аьлча, муха хуур ду? Дабит хӀун ю боху цара? Такзибун Наби, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан элча харцвар ду боху. Шеко йоцуш, мутаватир некъаца массарна а гӀарадаьлла хила долуш долу хӀума ду, и санна ахь цу инкарло яр, иза куфралла лоруш ду. Ма Ӏулима мин дин бид-дарурати дац, гӀалабату занн хилахь. Масала, массарна хууш хӀума дац. Илм Ӏамийчи, вай дӀадийчи бен ма ву. Нах тӀе ца кхуьуш болуш долу хӀумаш ду, даже цхьа деш ду-кх вай, хӀинца вайна ца хууш ду-кх, масалаш ма ду. И санна долуш долчу хӀуманна инкарло йичи, куфралла ца лору. Иза фискъалла, Ӏасалла а лору иза. حكم بردته وكفره, муртад ву эр ду цунна, кафир ву эр ду. ما علم من الدين بالضرورة, ислам динах ду шеко йоцуш, хӀара хӀума аьлла, сецна долуш долу хӀума дуй, цунна инкарло яр риддат ду, динах аравалар ду, куфралла ду иза аьлла. Масала, хьиджаб хьалоцур вай. Кегийчарна, баккхийчарна, Ӏалим волчунна, жахӀил волчунна, массарна хьиджаб леладар фарз дуй хаьа. Масала, къаркъа малар хьарам дуй хаьа, хӀума лачкъар хьарам дуй хаьа, зина хьарам дуй хаьа. Хай, и тайпа даккхий хӀуманаш эр ду вай царех шеко йоцуша, ислам динах ду аьлла, гӀарадаьлла хила долуш долу хӀуманаш, и санна долчун инкарло яр динах аравалар ду. И боху имам Нававичо, ахӀлу сунна вал джамаӀа иджмаӀ хилла, церан мазхӀаб ду боху цо иза. إلا أن يكون قريب عهد بالإسلام. قريب العهد, керла иймане веана вацахь нагахь санна, цунна ца девза и хӀуманаш. И санна волчо, вай дуьйцуш долчу хӀуманна инкарло йичи, и динах араваьлла ца лору, أو نشأ ببادية بعيدة. Керла иймане веана вац и, но гена аренца Ӏаш ву-кх иза. Ӏелам нах бац царна юкъахь, и хӀума девзаш хатта. Иза цунна бехказло хуьлу тӀаккха. ونحوه ممن يخفى عليه, и санна цхьа, и санна хӀума ца девзаш шайна хьулуш хила болуш болу нах буй, и ца девзаш хила болуш болу нах буй, царна, тӀаккха хийла дуьнен чохь цхьа беттигаш ма юй, ислам дин шаьш доцчу я кхача а кхача, я кхаьчнехь а, цигахь Ӏелам нах боцуш, ма-дарра цуьнах дӀадовза, я тӀе связь йоцуш меттигаш ма ю дуьнен чохь. Иштта боху имам Нававичо, رضي الله عنه وأرضاه، والحمد لله رب العالمين.